Guru Sulusu Tua Kabake Mama Jerusana dalam lingkungan salam dan Ketua Umum Saspana cuma papantun kami di Sikoet. Tentunya 7 paksa 9 kunci namun maliang kanaya juwo 7 anak 9 laki namun Eka Sutai Ketua Umum menanti juwo ya. Kalau gini ayam sikua tadi gini po basaba sasuriko kandak danyo paguro gunung merah suli ayat kak sawali berianyo sasuriko basaba mama lambe lagu leka manang pinta mulia kandak belagu ya kepada ACM Tanjung Priok azan sublo kandak lagu ya ha goyang ses Agia tidak iya dia Isa Nantara go udah babisia biarlah kami badendang juo Nantara go udah babisia biarlah kami badendang juo udah itu inyo kijo adia Mbak adek gares satu kiro kasih mas papai udah babalia mama rumah kabake ambo ayam begilang indah babalia kukuak baraso di talimo halaba bendang wak malam kini tiga bundina bola moyo laba bendang awak malam kini tiga bundina tangkona moyo ibu-ibu ko dado balaki tukang saluang sadang marando na ibu-ibu ko dado nantak balaki tukang saluang kami sadang marando ya dari ACM Tanjung Priok mana menjaga selamat Pak Guru Sulusu Tua Kabake Mama Jerusana dalam lingkungan salam dan ACM Tanjung Priok mengucapkan kepada SAS yang telah mengadakan acara Pak Guru Sulusu Tua penuh lagi niko saketek pasang kebateka kah letakkan adeka waktu bapantau kah itu pada pasanya SAS panah Tanjung Priok lanjut kalau nanti itu indah takana de alalah de indah abasuo kok itu de naik takana de alalah de indah abasuo minta labaa ewe aeka mak janinyo mak lupo yuwa tayang diminta lewe aeka mak janinyo mak lupo yuwa ibu-ibu ibu rancak bagoyang dai bagurau yang mak sama langko kacamata laila oi bini urang tukang oya mak marando pulo nama kacamata nak kandang sabana kadang tak basalimun ane awak lalu duo Aginda dia oi nanda kanda kalahiko nanda dendang ganti baganti jaya jodat kelai tibo matamu awak ada malam kini aku ada sana kini lai taibo tarikanlah denai calon lagi padol amoneda denai marando carikanlah di siko calon lagi pada manangi lai ayo batin oi manang buang kurui kando badan ala manangi lai ayo batin ala manang buang kurui kando badan
Alonin dua anak kaden pajodoan. Oh anak Sebentar, saketek pasal kebagaikan adalah dari pengkumpuh mewakili ka tentunya sa kecamatan Bonajombo, kecamatan Akab Luru Benang. Tolong ika sapo ACM dari Tanjung Priok, enten dosayan benak kapuang beliau. Lanjut. Ha. DACM minta lagu Dek jarang-jarang kabasuo Dek rang suayan minta lagu Awak adek suli oi kabasuo Nanda mulo hati dan ragu Oi pando banyak baca toipo Oi nanda mulo karesan dan eko ragu Banyak duko pado jujur lah udah kabake denai siap pulo itu nan PC kan itu jale oyana adenai nambila kamara sotami mangkonyo kusui enak salah saya tolong aku den punya nomor api nanya kusui enak salah saya aku den punya dia nomor api Yalah, di lagu tu pacar saketek